Yes! Greetings, greetings, my lovely people. You're welcome again. Thank you so much. Please subscribe and share. God bless you. Alex Okubo, Alex and his fiancée, fiancée. Anyway, they say their date for marriage na on the 20th and 27th of November, the traditional and the white wedding. So Nigeria, Nollywood celebrities, everybody begin dey react, say, ah, ah, 20 of November, like 6 months from now. Now you come dey announce the date of the marriage. You for kuku quiet now, my brother, because e no make sense like this. Wetin be this one? People come begin dey talk o. Everybody begin dey do cho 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 for the matter. Me, I just go comment section on me, because any matter me I see for social media, comments dey interest me. When I run go the comment section, they come dey advise the girl, say, babe, hey, no mind this guy o. He wan just, this your nyash go red. He wan kerewa your nyash. When he go finish with your nyash, your nyash go red pass tomato and pepper put together. Imagine, he go put ring for your hand. May, he wan marry you 6 months time. He come even fix the date so that you get am for mind. Say, okay, date of marriage don reach, so that you fit dey carry your leg, dey throw am, throw the leg for another country. Make e take whack you, enjoy well well. Everybody come begin dey talk, my people. Me, wetin me I get to talk for this matter, no be me dey bring money make dem wan take marry. Me, I just be internet in-laws. My own na to talk, because gossip na my middle name and my mouth no dey wear pampers. But if they come ask me, if e come be say make I talk put for this matter, I go say this our brother, as he do the engagement, e make sense. E for no even let people know when he wan do marriage, because 6 months e far. Anything can happen within tomorrow here, na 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 na, within a twinkle of an eye. Na so oyibo take talk am. Anything can happen. I no know why e come dey put marriage for 6 months time. Because if you check am, check am, check am, this babe, before you put ring for her hand, the kind kerewa make you don kerewa her. If dem kerewa 20 people like that sef, dem no go even survive am. Because all this kind chinko lady make dem dry like this. If you like kerewa dem from now till next year, no dey show for their body. The kerewa dey be like nutrients for their body. They go only dey fine. Fat no go fat. I no know, because kerewa normally dey make people fat. All this kind babe, as e be, na so e go just be. So I no know. Upon all the kerewa make the guy don kerewa, instead of am to just marry am sharply, sharply. If na money they no get, we the internet in-laws, even if na 1 1 naira, we love them. We be their followers. We go provide. Because the way men now go come put ring for person hand, they tell you say marriage, they go marry you the day make e wan do im papa burial. We no dey like all this kind thing. Because the rate of kerewa make una dey kerewa ladies before una marry them, eh? If una marry them on a normal ground, una no suppose to kerewa for 1 year. Una suppose to go vacation, no kerewa for 1 year. Because the kerewa make single couples, when I mean single couple, boyfriend and girlfriend, dey kerewa, e pass the one make three husband and wives dey kerewa. All these single people, they can kerewa for the whole world, especially Nigerians make job no dey. Wetin we sabi na only kerewa, drink and find trouble and gossip for neighborhood. So my people, like I said, una know say me, I like gossip pass fried rice and chicken. As make I carry the matter come show una, because as e just be now, the way Nollywood celebrities now dey do, I no dey understand. The men especially, you go put ring for your hand, the ring go come grow, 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 e go tight. Your hand and the ring go be like follow come. Ring no gree comot for hand again. They go just dey whack you, whack, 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 whack you back and front. Who know you before no go know you again. And no be everybody kerewa good for their body. Some you kerewa dem now, now they don old. Some, dem no go hold, dem go fine. Why some? Anyway, women, una dey carry anyhow, una dey check am well, because no be all water from man body dey good for your body. Some, if you don enter your body, go spoil you. Some go make you fine. Coco mama, your gossip will not kill you in Jesus' name. Anyway, my people, make una leave me comments. Wetin una think for the matter? Like, they're supposed to do introduction, abi na like engagement this month and marriage in 6 months time. Everybody dey different, oh. Yes, some people dey engage to this month and marry next month. E no really matter, even if na 1 year time, but why e go come fix the date, come bring am on air, make people know? Na that one na im be our concern. You supposed to keep am within themselves, even if na 2 years time, no problem. So far they don engage. In fact, who dey even dey marry these days? After they engage, everybody go carry load, go stay for im husband house. Some kind time sef, just tell me say you love me, finish. Na me go cook food for you, na me go do everything. Na me, I'll pack all my load come your papa house, no be even your house. You no need to marry. But all this one, make you go put ring, you never marry, you no wan take complete responsibility. Your own be say kerewa, you wan kerewa till Jesus come. If you see me with man, you no go gree, you begin dey fight am. But na only ring you put for my hand, no guarantee say you go marry me. You just put the date say you go marry me for my head so that I go fit dey open leg well well. That one no gree o. Women, make una take note o. Guys these days, dem smart pass tortoise. Tortoise no reach dem o. Dem smart pass tortoise. Okay o. Make I dey carry my load dey go the nearest bus stop. Make I go look for the gossip in town. I leave una for this place. Make una leave una comment below, I beg. How una see the marriage? I pray make e work because these two dem fine die. No be lie. But this marriage wey dem come announce, I just pray say enemy no go put hand, devil no go put hand, witches and wizards no go put hand. And I just pray say the guy, if e dey kerewa the girl, I take God beg am, make e dey kerewa small small in case e no go marry the girl tomorrow, so that the husband make she go marry tomorrow go still see small oil for her body kerewa. Because some men, if they just kerewa you, they go make sure say no oil left. Any man make go just come now, e no go see anything. Even if you put oil, put finger, press am, oil no go even comot. The way some men dey kerewa, kerewa like say them and the girl dey vex, or the girl anoint them for the first life make dem come. Okay o, my people, make una leave am comment section o. Me, nothing wrong o. Say dem wan marry 1 year time, but why e must come talk am for social media say na in 7 months time? Ah ah, dem force you na by force. Dem put rope for your neck say you must talk am make people know. Anyway, sha, our sister Regina Daniel and her former boyfriend, these three people wey una dey see so, dem kuku wish dem say, "Oh, okay o, e choke, e choke." You know as dem dey talk am now, "E choke, e choke. We are waiting o. It is well o, e choke. We wish una long life o, e choke." I no know wetin be this e choke, e choke, e choke make people dey talk these days. Hey, Nigeria, every year una go bring latest slangs. E choke. Okay, Regina say e choke. Her former boyfriend say e choke. And this girl make dey stand, make dey carry eye dey do like willy willy. She sef say e choke. So we are waiting o. The marriage, God go help, e no go choke us in Jesus' name. All of us go attend the marriage. Anyway, my people, this one na bonus of the day. Gossip. Na I bring am come. Thank you for watching. God bless you. Bye.